Ibá Rohingya Vision News. Aijja 10 tarík Epril 2014, bicíbbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Mog bagi ókkole hámla gorónor zoriya 78 zon Rohingya gaib. Mongdor elakat Mog bagiye dargúa hároiyare bonduk maijjé. Cómala ekzonore nase mari félaiyé Aikkafor dhaktorhánat. Hóboror kúlasa. 78 zonor uore cóktor manúic hodún ziín Rohingya, ítara Mongdor de Budirongor ikká aiyédde ere murat Mog bagiye hámla gorónor zoriya gaib ói giyói. Gelle 7 tarík raitor 10 baze bicí goribor hálotot ói giyói de cóktor Rohingya 90 zon lóti Retirongor ikkátti Mongdor de Budirongor ikká aizargói, ze tarare NGO edde INGO ókkolor modotottí hókumot edde ektorfiya hámla goróiya ókkole mahrum gorí félaiyé. Dái ibát 15 zon miyalafuain edde gurafuain ó asé. Fúañti rasta dahái doiya sair zon accíl, ekzon wafes foóñiccé goi, baki tin zon gaib óiye de ítarar dilla bekóbor ói giyói. Dái ibá cóktor akéri cima Aga Tongor eddurot hátiyar dóijja Mog bagi hodúne bonduk solai hámla gorí diyé. Ziyánolla ze zikká foñt dikká ikká círa cítta ói honó hóbor sára ói giyói. Hínti 12 zon cóktor mazé wafes foóñiccé, baki unor aijjó honó hóbor nái. Wafes foóñiccé de ere miyalafua yó ekzon ó nái. Hóbor sára ói giyé de ítara ziyata asé né nái yó honíkka aijjó hoi no fare. Ehón Arkanor mazé Mog bagi ókkole bout dilla hárkot ókkol gorér, ar mottá fozzat óibo né hoi Rohingya ókkole sinta gorér, lekin huciyar edde ek sullukot asé. Ze sullukore báñgibálla bout dilla kucíc gorér ar domki yó diyat asé. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ji, mui eto añí lainot no sílum de etolla. Ya húinnom húnibare. E mamala gín manúic, cómbar hádinna nille nili bade. Tarfor 12 zon firi giyói hín ere guli fire goijjé, cómot maze tará dái no fare. Toi tarare Moge dóri de na bála gori maijje, mari bade tiañ foisa asé re rek hín beggún hái loi félaiyé. Toi utara dái gori ukka fosim ikka giyói asé, bout zon bout mikka giyói. Toi e 12 zon inore de to racon tacon beggún hái loi félaiyé, tará ar ukka zai faren de no fare buli hoi. Toi foóñr zete facce, dinor maze ikka asé gori, iye, nizor fara uzuk gori aigiyói. Toi fara uzuk gori aigiyói uttin oinno manúic egin beggún mani hon hoddúr foicce yián to hóbor nái. Toi tarár loge Mogor fuiza óile, dalal óile sair zon asé, sair zonor maze ekzon e 12 zon inle aigiyói, ar tin zon utarar loge asé. Mogor utarar loge hán tosduk táke ere asé né, hon milan asé yián to honíkka no zanir, zin aiccé hín yó no zanir. Toi héri maiyafuain 15 zon anik asé. Toi tarfor murar bútore ukka ar de héri yián to tará hon din languri mani, zindigi gorér yián to Allah malum. Toi dua gori fari de, amiyo dua gori, onora yó dua gori buli acá gorir. Toi tarfor koum onok óilare manúic MS Anwar hoódde ibá mor loge WeChat or maze personal add gori accíba, incállah mui ibáre hoiyum harun. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gelle hailla binna Mongdor uttore gas hároiya fañs zon murar maze gas háredde ere Mog bagi ókkole bonduk solaiyé. Gas hároiya iín jan basaibálla dáiye goi ziyánor maze kamiyab óiye. Ínti dui zonor nam óilde Nozir Ahmod, bafor nam Fozol Ahmod, 40 bosór, Kiyam Mongor, Jafor, bafor nam Nur Alom, 50 bosór, Ziyong Halir, ar baki tin zon Balu Halir. Ehón hás gorí Mongdor uttore Mog bagi ókkol, ziín Arakan Liberation Partyr, ALPr membar ókkol buli hoi andacá gorá za, iíne hárkot ókkol gorédde. Ítara farar maze de murar maze karwai ókkol goré. Ziyánor zoriya Rohingya ókkolottí dhoóñr zindigi guzara gorá forer. Ek dhákottí fouj lockor, ar dhákottí Mog bagi. Gelle 8 taríkor mazé, zibá gelle 5 taríkot pecáfor toklifolla buli dhaktorhánat goillé dé. Elaj gorédde zimmadar dhaktore zendilla lekí di giyé endilla nase injekcon mari mari félaiyé buli fúañti hédmot goríbolla gillé íbaye gobá diyé. Intekal óigiyé dé Hasina Begom, 28 bosór, zibá Bodi Alomor zi, ítara Aikkafor 23 ong elaka Samuinna farar mazé táke dé. Íbar baf zibá Bodi Alom, íba faralaisor halotot Refot Barisar kemor mazé táke. Hasina Begom dui maicca com ar 6 bosóijja fua uggúa yó asé, zibár nam Mong Pu Luin. Ítara Nazir farar mazé tákito, ehón nái. Hasina Begom gelle 5 taríkor mazé pecáfor toklif ódde yíanolla ekkafor dhaktorhánar mazé góille. Elaj gorí ene 8 taríkor din beinna 9 baze neeli zaibar hotá. Dhaktorhánattí neeli zaibogár age nas duwa aiyéne injekcon uggúa maijjé. Hédmot goittó geille Hasina Begomor boin lagede íbaye gom óigiyé dé yíanolla injekconor zorurot nái buli hoiyé dé yíanolla nase maijjé yó. Injekcon mari tuáñra aijjó Ruáingga hoóiba né buli hoói borboraiyé yó. Injekcon mari 3 minit baade intekal óigiyoi. Gelle hailla 2 baze murda wafes diyé. Ekkafor dhaktorhánattí ziyañta neeli ai faijjé dé bicí hom. Endilla zalimi harkot ókkol tíya goráibolla honikka asé né buli hoói Hasina Begomore hédmot goittó geille Jomila Begom zibá Hasina Begomor boin lage íbaye perecanor halotor mazé zahér goijjé.